Бүгүн биһи Кэнтик нэһилиэгэр тэриллэр республиканскай быыстапка конкурска кэлэн турабыт. Бу манна бу быыстапкаҕа аатырбыт уустары сэргэ оскуола үөрэнээччилэрэ бэйэлэрин оҥоһуктарын көрдөрөллөр. Билигин кинилэри кытары билсиэхпит. Былырын Дархан Уус диэн выставкаҕа кыттарбытым уонна ол иннинэ Ньурбаҕа аҕыйахта пока үс эрэ кыттыылаахпын. Бу төрдүһүм дьэ буолар. Ата Кэнтиккэ иккиспин кэллим эмиэ. Кыра эрдэхпинэ эмиэ кэлэрбитим сэттис класспар. Бастакы быһахпын бэһис класска оҥорбутум. Урайтус лааҕырга туохха Хаҥалас улууһугар аны Надежда Руслановна диэн эдьиийбит туох тэрийбит лааҕыр. Онтон ол кэннэ дьэ үчүгэйдик онтон толору дьарыктанан хаҕалаабытым где-то тохсус класстан хаҕалаабытым. Толору дьарыктанан уже уже маннык хин халҕыы тугу эмит айаан толкуйдаан диэн уже дьиннээх уһанар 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 диэби курдук арый тахсыстан аҕаламмыта. Билин билиҥҥээҥҥэ дылы баар Маннык буоллар быһахтарым. Уһанар тимирим аата 65 г диэн. Ол иномарка прожета простой тимир. Уустар күрэхтэригэр күөн көрсө Сахабыт сирин аҕыс улууһуттан Тааттаттан, Нам улууһуттан, Хаҥаластан, Кэбээйиттэн, Сунтаартан, Ньурбаттан, ыаллыы Бүлүү улууһуттан уонна Үөһээ Бүлүүттэн барыта 67 тимир ууһа кэллэ. Уустар уран оҥоһуктарыттан быыстапка, атыы-эргиэн тэрилиннэ. Кэлбит дьон сөбүлүү көрбүт хомустарын, саха быһаҕын атыылаһан үөрдүлэр, астыннылар. Таркаев Сава Николаевич Таркай Уус 120 сааһыгар выставка кини аатынан бу буола турар. Кини 1971 сыллаахха бу орто дойдуттан барбыта. Кынан баран кини мин аттыбар баар диэммин отой чувствуйдуун даҕаны уонна бэйэтин баарын биллэрэр. Уонна кини эттэтиилээх уус уус төрдүттэн төрүттээх. Уонна эһэм оҥорбута, туппута, айбыта, туохтаабыта элбэх. Бу Кэнтик оскуолатыгар үлэлээбитим чэһин балай да буолла. Онно буоллаҕына уус лааҕырдаахпыт. Тимир уоһа диэн ол онно бу оҕолор оҥоһуктара бааллар. Наһаа элбэх оҕо сылдьыбат гынан баран туох диэн били иһигэр бээтигин иһигэр искра маннык кыра туора баар буоллаҕына кини таттаран онно сылдьар. Уонна бу биир үлэм буоллаҕына бу быыстапкаҕа бу оҥордум. Мантан буоллаҕына уус төрдө диэн. Бу болгуо онтон эллэнэн тимир таккан бу оҥоһук таккар диэн. Уонна хобо чуораан. Үс иилээх аҕалаах диэн. Уонна бу үрүҥ уонна хара диэн. Үрүҥ хара диэн биир тэҥ туохха турар. Уонна уус киэнэ алта туохтан турар, ситинтэн турар. Кыстык лыҥкыныыр, уһанан бардылар, оҥоһук баа оҥоһулунна. Круто, да? Блогерство вообще становление и развитие канала можно посмотреть как бы у каждого с первого видео. Есть кто-то, которые люди есть, которые стирают все, но я, допустим, все оставил. И по каналу можно все ступени проследить. То есть развитие, становление, какого качества была съемка, о чем была съемка. И я вам могу одно сказать, что вообще YouTube-канал и блогерство в целом, да и сейчас вы же уже скоро будете абитуриенты и поступать начнете. Это сравнимо, знаете, с чем? Как будто вы с завязанными глазами заходите в темную комнату, у вас где-то там стоит яблоко, и вы должны пистолетом в это яблоко, короче, попасть. Стрельба в темной комнате с завязанными глазами, короче, в маленькую мишень. Вот так. Да. Вот я можно, могу только с этим. Если вы хотите стать блогером, то выберите какого-нибудь какого-то блогера с подходящей вам тематикой или там приключения, что душе как бы больше клеится. И посмотрите его становление, развитие, о чем он снимает, как он снимает, и сделаете выводы. Вот платформа YouTube, конечно, к этому всему делу располагает очень хорошо. Если выбрали направление гейминга, если выбрали, то там очень много конкуренции. Надо выбирать то направление, на котором нет конкуренции. И еще единственное, это то, что тебе нравится, и то, что ты больше всего, лучше всего умеешь, или ты считаешь, что ты это лучше всего умеешь. И в том направлении будет у вас удача.